Andrö saohagölö khöra famareta, ba da mibe'e ma bantuan sosial. Figi tö. Ya'i gögöwa niha sami, ewo oya. Lula da mere yahun. Ada ka ubaso ya. Bi'i moli. Hadia döi? Ma'ikida samösa ya'odo. Ada döi hawa so. Ada ka fuli ubaso wea. Ada döi nyana sökhi no fasala ya'odo wanguma'ö. Tenga ibi'i moli ba. Bimoli. Atulö samege nono salado wanguma'ö. Ba so wö nasa nibe'e rahi. Tenga ha da'a. Iwa oya. Ha ya'e nasa. Susu. Ba ya'e böra. Iwa abu wa'e so ahele. Abu sodo sa'e wa da'a. Börö me ha samösa do. Oya itase ba dalugu dania hana. Ba ya'e nasa. Ya'e gulo. Oya macam wöi. Ba so nasa da ya'e ube'e khömi. Da kata bokai we ada iso ba khari. Ana tesi i ba zaini bo badu-badu na ero pagi. Fangukafu dalu. Tawalinga dia. Abu so i, ita ibe famareta da'a i. Ibua'ö dalu. Da'ö fufuli bakha u. Marasedo dania woföfö'ö. Raibe idromiau lau gangawua ya hömeyenö. Sara, dua, tölu, öfa, lima, önö, fitu, walu. Ana oya sa ba tangi. Hadia famareta da'a. Ya abu so e rakyat, saohagölö he. Abu so do be'e, tola lö mangadu sara bawa. Tola lö lama mogai gitö seda. Saohagölö manö he, ladi khögu sulö. Ya, ipanjangkö manö umurmi Yesu. Oke guys, hanya ini video kami. Dan jangan lupa untuk subscribe. Cekidot.